Cuba jalan ke Johor sendiri ya. Okay. Oh, drive. Okay. Oh. Depan tu macam langsung tahu. Oh, ni nak cepat ni. Dia cepat lalu dia ke kiri bagi kita jalan. Okay. Saya macam, baik betul. Okay. Indonesia tak Baik bisa betul. begitu. Cuba datang Medan. Lagi teruk ke? Lagi teruk Aduh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya guys, Cak Mujib. Gimana nih kabar teman-teman semua? Semoga sehat selalu ya dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Dijauhkan dari segala mara bahaya, malapetaka, bencana dan balak serta berbagai macam penyakit. Amin amin ya rabbal alamin. Kita lanjut dengerin podcast lagi ya guys ya dari UCAS Clip ya. Di sini ada pembahasan yang sangat menarik untuk kita dengarkan, bagaimana istilahnya pemuda Indonesia dan juga pemuda Malaysia ini saling bercerita gitu, saling istilahnya menyampaikan pengalaman-pengalamannya ketika tinggal di Malaysia dan juga tinggal di Indonesia. Ini sangat-sangat menarik, perlu disupport ya guys ya. Jadi tanpa berlama-lama, jom kita simak videonya. Let's go. Habis sahaja degree, decide untuk pergi Malaysia. Decide. Lalu akhirnya ke sini. Pergi sini dulu, check dulu banyak kali tempat. So kenapa decide yes this is the place? Di UIA. Alhamdulillah, sebab saya tengok dari environment dia, kemudian saya coba bincang-bincang bersama dengan abang saya cakap di sana ada ulama hebat bernama Syekh ini, bernama Syekh ini. Ada satu dari India, ada yang satu dari Palestin, ada yang satu dari ini. Itu alim. Kemudian di sini saya juga belajar bersama salah satu syekh di Aslin, Malaya. Syekh Said Fodah nama dia. Di sini di insyaallah bolehlah kawan-kawan yang nak datang. Syekh Said Fodah. Aslin Malaya. Tapi sebelum tu macam kenapa Kadam sendiri pun nak belajar universiti? Sebab itulah tadi. Sebab skill-skill tadi tu. Skill-skill tadi itu tak dapat dari talaqi. Skill untuk berjumpa dengan orang banyak, skill untuk how to be a good macam public speaker, atau bisa berkumpul dengan orang-orang asing banyak. Itu tak dapat hanya dari sekedar talaqi. Kenapa nak benda tu? Penting seorang dai yang memang university bukan syarat, tapi university merupakan salah satu jalan lah. Begitu. So dekat master ni pun hadis juga Tak ada hadis. Saya nak cari hadis tapi tak ada. Adanya Quran tak Sunnah. ada sini Malaysia tak Adanya ada. Quran Sunnah, Quran hadis. Quran Sunnah tu Quran hadis lah. Quran hadis. Malaysia tak ada Quran Sunnah, hadis saja Di UIA, saya tak tahu Malaysia secara umum. Di UIA tak ada. Kenapa tak ada tak tahu? Tak tahu. Jadi satu dia, Quran dan hadis. Master lah kira. Master. So belajar apa je sebenarnya Kadam kat situ? Di situ. Quran Sunnah ni sebenarnya. Belajar hadis, belajar Quran, belajar tafsir. Kemarin bersama masyayikh belajar tafsir. Tafsir itu ada apa saja. Kemudian hadis, penjelasan juga, baca hadis, syarah. Begitulah bersama salah satu guru, salah satu masyayikh. Sekarang tahun ke berapa? Baru selesai 1 semester. Okay. So ada berapa semester total? 4? 4. Di UIA ini boleh ambil salah satu, ada option. Yang pertama mix, kemudian course only atau research only. Sambil yang mix. Jadi dia ada course selama 2 semester. Kemudian research pula. Selama 2 semester. So dah duduk Malaysia berapa lama? Berapa bulan lah? 1 semester 4 bulan 5 bulan lah ya. So macam mana expectation sampai ke kecewa ke Malaysia? Tak, alhamdulillah. Tak ada kecewa. Saya rindu sangat dengan Malaysia. Apa expectation sebelum sampai dan apakah realiti dia bila kita sendiri duduk sini? Expectation sebelum sampai tak ada. Saya tak bagi expectation banyak. Ya. Cuma tapi alhamdulillah selama di Malaysia senang lah. Pertama, masyarakat dia antara Indonesia dan Malaysia tak jauh beza. I mean sama-sama bahasa dia tak jauh beza. Kemudian masyarakat dia tak jauh beza. Tapi masyarakat Malaysia ni lagi disiplin lah. Apa maksud dia disiplin? Misal dari sisi buang sampah, dari sisi di jalan, di tol. Itu pernah datang ke Jakarta? Saya belajar Indon dulu setahun. Di mana?
Di Yogyakarta. Di Yogyakarta. Ya. Oh, Masya Allah. Di pesantren di sana. Pesantren mana? Pesantren An-Nur. An-Nur. Pesantren An-Nur di Magelang. Oh, Magelang. Magelang. Magelang bukan. Magelang di bawah atas tu Ya. Allah Masak Pakis. Ah, Tak pernah dengar? pernah Pakis datang. gerabak Iya, now dekat Borobudur kilat-kilat lah. semua tu. Ah. Kilat-kilat semua tu kan. Iya, iya. So kenapa dengan Indonesia? Apa bila tol kenapa? Tol dia macam misal bahkan itu jadi culture shock untuk saya ketika saya waktu itu coba jalan ke Johor sendiri ya, Okay. Oh, drive. Okay. ketika ada di kanan, Okay. kemudian kita laju sikit, depan langsung ke kiri. Oh. Depan tuh macam langsung tahu. Oh, ni nak cepat ni. Dia cepat lalu dia ke kiri bagi kita jalan. Okey. Saya macam, hah? Baik betul. Okey. Di Indonesia tak bisa Betul. begitu. Kalau kita laju dia pun laju lah maksudnya. Tak. Lepas tu? Bila kita nak laju, ya kita harus ke kiri dahulu, baru ke depan. Kita sendiri yang kena ke kiri kan. Aha. Saya sampai accident ke Indonesia. Kadang. Oh. Abang. Ni nampak Hah? Itu? Ha. Patah? Tak patah, luka teruk lah. Lutut semua. Accident motor Indon. Motor. Sewa motor. Lepas tu hari sebelum balik Malaysia. Lepas tu dah hari sebelum balik Malaysia, Kiai dah bagi bebas lah untuk buat persiapan semua. Kemudian kita fikir, apa kata kita pergi mall. Kalau dekat Magelang ada mall Artos. Tahu tak tahu? Artos. Dekat Yogyakarta. Ya, Ada ya. Magelang ada mall Artos. So kita pergi Artos lah, tengok wayang ke apa kan. Sewa motor, dah tahu dah orang kat Indonesia ni cara bawa motor memang berbeza lah dengan Malaysia. Tapi dalam kepala otak ni fikir macam boleh kot. Sekali tengah bawa tu dekat turun dia macam bukit lah dekat Pakis ni, memang bila nak keluar daripada Pakis ke Magelang tu dia memang turun je straight. Ya. Kemudian jalan dua je. Bila jalan dua je, dia tak ada dua-dua. So, maksudnya satu kiri jalan depan, opposite dia, jalan belah kanan ni melawan arus lah. Ya. Jalan. Pasal ada satu van ni, dia nak potong motor di depan, dia pergi masuk kita punya lane. Faham tak? Dia nak potong kan. So saya dah nampak ni dari kecil, oish. Nak angkat aku ni. Lepas tu saya dengan kelakar-kabut pergi tekan brake depan. brake, Biasa dengan kawan kat belakang. Tapi Alhamdulillah masih bernafas sampai sekarang. Alhamdulillah. Masuk rumah sakit? Pergi klinik je lah. Di sini rumah sakit sama. Klinik kat sana dia panggil apa? Hospital. Puskesmas di Indonesia kita sebut. Klinik. Klinik kecil. Kalau hospital besar, klinik dia kecil. Ya. Puskesmas. Puskesmas saya tak ingat dah. Ni cerita 2016 kot. 2016. Kita dari mana? Ha? Kita, Lebih kurang lah 9 tahun lah. Tapi sampai sekarang ada kenangan Yogyakarta Kenangan di ya? sini lah. Kenangan ada. So, ya lanjut. tak patah, tak ada patah alhamdulillah. So just luka je. Lecet je lah. And saya baru je pergi sana tahun lepas. Yogyakarta sekali lagi, jumpa lagi owner tempat sewa tu, selesaikan hutang. Tak habis bayar motor tu. So saya pergi tahun lepas last untuk selesaikan segala hutang. Oh, dari 2016 tu Ya. bayar hutang. Wah, Sebab tak ada duit. Terkejut tak? Dia terkejut lah. Dia cakap, dia ingat kan dah mati. Dia cakap, saya jumpa dia pun dia tak ingat dah saya. Dia cakap, Mas, saya yang dulu cerita lah, ada pesantren belakang ni. Saya cerita, dia tahulah ada pesantren. Dia tahulah kami orang yang student ni je yang selalu sewa dengan diorang motor. Kemudian sebab saya dah kontak Kiai, suruh tolong bayarkan. Kiai cakap tak nak tolong. Dia cakap saya tak tahu. Aduh Yai, tak apalah. So saya kira datang sendiri lah. So saya pergi sana 2 hari. Settlekan Alhamdulillah semua selesai. Yang penting boleh mati dengan tenang lah. Itu je sebenarnya. So pergi sana, dia pun okey je. Dia tak ada macam simpan dendam kesumat. Ikhlas lah. So bincang-bincang settle. And itu je lah cerita. Tapi kita cerita pasal jalan raya tadi kan. Jalan raya memang berbeza lah. Kalau tak ada experience, better jangan lah. Sebab sebelum tu saya dah pernah bawa dah motor ke Indonesia pun. Sebelum sewa yang tu saya pernah sewa lain, tapi dekat belah bandar. Dia bukan, yang tu kan jalan macam pendalaman sikit. So orang bawa macam yang potong tu pun angkut. Yang memang style macam tu kan. So dah selalu dah bila macam macet kan. Macet kan. Lalu celah-celah
Side mirror motor langgar side mirror kereta tu lama kan. Indonesia memang standard kan tu kan. Ke tak? Sebab dahulu ketika saya datang ke Malaysia, tapi saya tak drive lah. Saya coba tengok kenapa nih orang Malaysia laju sangat kat tol tu. Laju sangat. Kan laju. Wong. Saya cakap ke diri sendiri, boleh tak saya drive kat sini? Lalu saya tengok, tak lah. Mereka laju sebab semua orang dah tahu tempat masing-masing. Jadi saya dah ada kaidah macam tu. Orang Indonesia, orang yang bisa drive kat Indonesia pasti bisa drive kat Malaysia. Tapi orang yang bisa drive kat Malaysia belum tentu bisa drive kat betul. Indonesia. 100%. Lagi motor. Kalau kereta mungkin Okey dia boleh lah. bawa slow. Motor ya. Betul. Jadi memang lebih ini tantangannya itu lebih berbeda gitu karena medannya kita tuh sama Malaysia tuh beda banget guys. Pengguna motor sini tuh waduh gitu-gitu ya guys ya. Itu tapi nggak tertib gitu loh. Sayangnya di situ. Tapi memang kalau dari segi skill kita lebih jago lah pasti kan. Kena Macam- banyak muncak 2 kali masyadah masa bawa iya. motor. Tapi tak banyak aksiden sana kan? Motor. Banyak. Banyak. Banyak juga aksiden yang membawa maut. Depend lah. Depends juga Depend daerah ini dengan daerah sana beza. Abang masih di Jogja. Coba datang Medan. Lagi teruk ke? Lagi teruk Aduh. Saya pun tak boleh drive kat sana. Oh ya? Tak boleh. Lagi-lagi buat teman-teman Indonesia tak boleh artinya tak bisa. Saya tak bisa. Tak bisa drive kat. Kenapa? Maksudnya dia Aduh saya. tak untuk motor dan kereta Misal. ke motor saja? Motor kereta sama Sama. aja. Misal ya, ini mobil di sini jalan, oke? Ini Okey. jalan, kita mobil. Di Madura lah atau Jawa lah, untuk ke sana kita hanya cukup keluarkan bagian depan mobil aja. Lalu di sini automatic stop, ya kan? Okey. Automatic stop. Macam ni lah. Stop, lalu kita langsung ke sini. Di daerah Sumatera, terutama Medan tuh, jalan begini, kita dah sini, mereka macam begini. Faham. Dia tak bagi channel. Jadi di sana untuk dapat jalan harus siapa yang kuat? Betul. Siapa yang kuat? Macam itulah. Siapa yang berani lah. Siapa yang berani lah. Aduh. Sebab tuh ada istilah supir Medan, apalah. Macam itulah. Kalau tahu di Super Medan memang terror gempa. Macam itulah. Ya. Ah. Okay, so boleh sambung cerita tadi bawa kereta. Ya, saya bawa kereta, boleh kanan macam tu saya culture shock. Kenapa semua orang boleh ke kiri bagi saya jalan? Macam itulah di sini disiplin. Mereka tahu. Bila ada orang yang laju, ini macam tu. Alright guys, udah selesai videonya dan ya gitu guys, culture shock. Ya ketika istilahnya disiplinnya orang Malaysia dengan orang Indonesia itu sangat-sangat berbeda, dimana di jalan raya, lebuh raya ataupun jalan tol mereka itu sangat-sangat paham dan saling menghargai antara driver lain dan juga driver lainnya gitu loh, atau pengendara lainnya seperti itu ya guys ya. Dan itulah reality dimana yang dialami oleh abangnya ini ketika dia belajar di Malaysia seperti itu ya. Dan menarik gitu loh guys ya apa yang disampaikan. Dan abang Yukes ini juga istilahnya yang pemilik channel ini juga istilahnya mengalami hal yang membuat saya itu juga shock juga gitu. Ternyata dia pernah ya mondok di Magelang guys ya. Wow, keren sih guys ya. Jadi tahu culture yang ada di Indonesia gitu kan, terutamanya di Magelang sana, dan juga istilahnya bagaimana berkendara di sana juga dapat istilahnya kenang-kenangan lah, luka gitu kan. Allahu Akbar. Pernah aku tengok podcast si Yusuf ni, tetamu hebat-hebat tapi dia punya soalan tu soalan tak faham apa yang tetamu tu sampaikan. Bukan macam tu, bukan penat, saya faham. Saya faham lah yang disampaikan tu. Kena memang relax sikit kalau nak tengok istilahnya podcast daripada Yukes ni, sebab pertanyaan-pertanyaan dia tu macam relax, santai je macam tu kan. Syekh Syarif Fuad pernah terjumpa beliau di Roshampat Setiawangsa. Humble, tak lekang senyum walaupun tak kenal. Dia datang shopping seorang je. Dekat Unisham ada Usuluddin Hadis dan Usul Fikir. Oh ada. Macam tu. Malaysia sangat bagus dan disiplin serta makmur dan maju ya. Malaysia negara maju, of course lah, better ya kan. Top 10 teraman in the world.
pasport top 7, money top 20, Islam number 1 in the world. Macam tu lah guys, jangan iri katanya kan. Tapi yang disampaikan oleh abang je kan, ya, abang Indonesia tu, dia memang sukalah. Tak ada ekspektasi yang memang awalnya ketika dia nak pergi tu, tak ada lah ekspektasi yang macam-macam dan lain sebagainya. Tapi ketika sampai dekat Malaysia, dia tahu dan faham, oh ternyata orang ataupun masyarakat Malaysia itu macam ni, hampir sama dengan orang Indonesia macam tu. Dan yang dia bikin shock adalah ketika istilahnya disiplin daripada rakyat itu memang berbeza lah macam tu kan. Nah gitu guys ya, semoga bermanfaat video kali ini. Dan jangan lupa like, share, komen, dan subscribe. Saya pamit undur diri. Jangan lupa subscribe guys UCAS Clip dan juga channel besarnya itu QCAS ya guys ya. Linknya di deskripsi. Terima kasih, sampai jumpa di video selanjutnya. Apabila ada salah kata mohon dimaafkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.